понижена. Можно ехать. Здесь места забиты, движение невозможно. Танк уничтожен. Радист контужен. Радиус связи снижен.